フですね、これ。So the first thing is new actions that apply single target buffs will be added to each healer, and emphasis on single target buffs. でそれからですね、全体的にヒーラーの攻撃魔法の詠唱時間が短くなっております。And then overall, we did reduce the cast time for offensive spells. そしてですね、全ヒーラー待ってた、リミットブレイクの効果範囲がですね、50メートル拡大されました。And then limit break area of effect will be expanded to 50 yalms. And I hear Foxconn clapping. 届いてねみたいな、ナイス LB 届いてねみたいなやつがなくなるんじゃないかな。あれは悲しい。We will finally avoid situations where people are like, oh yeah, great LB, but I was not in the area of effect. で、今回その以前からお伝えしていたようにヒーラーロールに関しては賢者を加えた4ジョブでピュアヒーラーに、バリアヒーラーにという、バランスになります。But also with the healers welcoming the new Sage job, we will be splitting it up with 2 jobs being a pure healer and then 2 jobs being barrier healers. 基本攻撃魔法の詠唱時間は軒並み 1.5 秒になってます。はいはい。And then for the offensive spells, like the primary offensive spells, they're in general going to be a 1.5 second cast time, which is pretty quick. アビリティがねかなり増えてきて、アビリティを使う機会が多いので、グローバルクールダウンにどうしても食い込んじゃってすごい気持ち悪いストレスっていうところがあったと思うので、そこを軽減するために詠唱時間を短くしてあります。With needing to execute abilities, it tended to, or like casting tended to sort of eat into the global cooldown time, and I'm sure people were very frustrated or would have been very frustrated with it. So we're hoping that by sort of reducing the cast time for basic attack spells to 1.5 seconds, that would reduce the frustration and stress. それでは白魔導士からいきましょう。はい。Jumping right into White Mage. 白魔導士はですねもう正当進化オブ正当進化以外の何者でもございません。効果も見た目も特徴的な、リリーを設置するという設置型の回復アクション、これ非常に便利で強力ですが追加されております。So with the White Mage, this is just a simple update, as simple can be. Let's see, it reads a functionally and visually distinct restorative field action will be added. ピュアヒーラーに該当します。はい。And of course, White Mage will fall under that pure healer category. ホーリーのジョイ、ホーリジャだったかなが入るんで、そいつでもリリーが咲くっていう。なるほど。And then a higher tier for the holy spell will be added, and so that will also contribute to the accumulation of lilies. で、非常に残念なお知らせなんですけど、アクアオーラさんがついに解雇されてしまいました。あらあら。And then one unfortunate news with the White Mage is that Fluid Aura has been relieved of its duties. あとはですね、ディバインベリゾンがチャージアクションになってますね。はい。Then another update would be Divine Benison will become a charge action. 白魔導士に関してはもう本当に今までの操作感のまますんなり扱えるアップデートになっていると思います。But yeah, with the White Mage, it's pretty straightforward. I think the controls will feel as it was, and it'll be a fairly smooth transition with these updates. はい。はい。では先へ進みます。続いては先生術師です。Moving on to Astrologian. 先生術師はピュアヒーラーに寄せることになりました。
So with the Astrologian, we are going to skew it more towards a pure healer. ダイアナルセクトとノクターナルセクトを削除して基本的な回復アクションの性能をダイアナルセクトの時の効果に、変更してます。So the diurnal sect and nocturnal sect will be removed, and basic healing actions will be adjusted to have the same effects as they would have while under diurnal sect. ただこれ、ニュートラルセクトってアクションあるんですけど、そのニュートラルセクトの効果中のみバリアアクションが使えたりっていうことが先生術師の特徴として、あったりします。But that being said, there is going to be an action called neutral sect, which while you're under its effects, there will be some barrier actions that you can use. で、あとはディビネーションの効果を変更してます。And then we've adjusted the effects of divination. ディビネーションによる範囲よだめ上昇バフが、カードの引き運にすげえ左右されるっていうのが、ストレスだったのでこのあたり条件を見直しています。The effects of it was really affected by the luck of the draw, so to speak. So it has been adjusted. 通常で使えるようになるって感じです。はい。Basically speaking, you can use it in like normal circumstances. で、その代わり、カードシンボルに依存する効果を持つセルフバフが付与されるようになるって感じです。なるほど。はい。So while you can use it at any time, what will change is that depending on the seals used, it allows for enhancements to be applied to yourself. で、リドローはですね、チャージアクションじゃなくてドローするたびに1回使えるっていうアビリティになり、あとはマイナーアルカナにも変更が入っています。And then redraw will no longer be a charge action, but it will be changed into an action where every time you draw, you can use it once. And then there will also be a change to minor arcana. あとは動画にもありましたけど、回復と攻撃を結構兼ね備えた、範囲魔法が、追加されてます。And then the other update would be, you may have seen it in the video, but there will be an AoE spell that kind of has a healing capabilities as well as an offensive element to it. やっぱりちょっと ID 行くときに、白魔のホーリーが強すぎだろうっていうところが結構言われていたので、今回、他のヒーラーにも範囲のID 攻略しやすい、ちょっとそれぞれが特徴違うんですけど、範囲を、持たせてます。And this is kind of based on some input that we've noticed whenever people go into instanced dungeon. Holy that the white mage can use is quite strong, and so we wanted to allow for other healer jobs to have something similar. Of course, not their characteristics differ from each of the different jobs, but we did want to have some kind of AoE spell. 議論したんですよ、ここは。本当に全員にもういっそスタンをつけるかとか。なるほど。いや、もちろんホーリーからスタンをなくすかとか。いやだけど、でもなんか特徴どんどん削れてくるのも違うと思うんですよね。なんか全員スタンつけるもなんかもう大雑把すぎるし。なのでそれぞれになんとか特徴を持たせて、なるほどね、こういうニュアンスねとか結構苦労したので、それぞれ特徴が違います。はい。This was really quite a point of debate, actually. Like, do we want to add stun to this, or do we want to remove the stun effect from Holy, but we don't want to like
kill individuality either. But if we add stun to all of them, then it just seems to be very sloppy. So we wanted to make sure that each job had its own sort of characteristic or like a signature difference between them. So we're hoping that when players get to try it out, they would understand, oh yeah, this is the kind of nuance that you're going for. はい、じゃあ続いていきましょう。はい、続いては学者になります。はい。Okay, next up is the scholar. 学者はですね、ここからバリアヒーラーになりますが、学者は改めてバリアヒーラーとして、調整されてます。Of course, we're moving into the barrier healers now, but with the scholar, we have sort of made adjustments so that they are leaning more towards that sort of barrier type healer. まあ学者もですね、なんかこう大幅に変えるところがあるかと言われると、まあ多少ねペットの挙動をまた調整したりはしましたけど、まあ学者で今回一番でかいのはどうぞ。戦闘時にも効果あるパーティー移動速度上昇っていうバフが渡されます、学者に。これが、ね、実は一番でかい。With the scholar, there wasn't really much we could have changed like significantly. I mean, we did make adjustments, and part of it was changing or updating the behaviors of the pet. But I think one of the most major changes to Scholar would be a unique job action which can enhance the party's movement speed even during combat. いやいや、当然永続じゃないんだよ。ちょっと待って、永続だともう学者必須になるやん、それ。The buff is not continuous perpetually. If it's perpetual, then people are going to be like, no, must have scholar all the time. そんなわけないじゃない。さっき動画でも最後ね、召喚じゃないや、学者チャチャチャってしてたと思うんですけど、あれそこからアップしてるってこと言いたかったんです。But you may have noticed in the video, like the scholar was running just a little faster towards the end of that job action, and that's to signify that enhancement has been applied. まあいわゆるスプリントと同じ速度が一定時間使える。で、スプリントとは重複しませんっていう感じですね。So it's basically like sprint, where your movement speed is faster for a certain amount of time, but it will not overlap with sprint. で、他だとですね、パーティーメンバー1人を対象とした結構ね強力なバフが追加されてます。And then another update would be there will be a fairly powerful enhancement that can be targeted to a single party member. で、ちなみに今お話ししたその移動速度上昇が付与されるのはどっちかというとサブ効果で範囲軽減のアビリティなんですね、それは学者に。で、さらに移動速度が一定時間上がります。なるほど。And that new action that we mentioned earlier about quickening the movement speed of your party is actually like a fringe benefit of the action itself. It's actually meant to be like a damage reduction buff that applies to like a range, an area of range. まあスプリントとは重複しないんでね、ここは。But of course, it doesn't overlap with sprint. So. はい、召喚もすいません。これぐらいしかお伝えすることがございません。Sorry, that's about all we can share. That's significant for the scholar. さあ、それでは、残る1ジョブ、こちらに参りましょう。The last but not least. はい、賢者でございます。Have our sage. はい。で、こちら、バリアヒーラーとして、必要な能力は一通り所持しております。So the sage possesses all the actions essential for a barrier healer.
ちょっと変わってるのがですね、はい敵を攻撃すると同時に指定しているパーティーメンバーを回復するっていう特徴があります。And what's really unique about the Sage is that while you are attacking an enemy, you can specify or target a party member to heal at the same time. あとは回復とか回復用のリソースと攻撃用のリソースっていうものが、今回存在してます。ジョブハートと言ってると思いますが。And then it draws upon unique resources for healing and enhancements, as well as attack magic, as you can see in the job HUD example here. これがですね、じゃあちょっと味方一人をまず指定して、メインでヒールする対象を選ぶ、でかつ敵を攻撃すると対象にヒールも走るよっていう特徴があります。まず So again, to reiterate, you would designate a party member to sort of heal, and then as you attack your enemy, then whomever you designated will receive healing. カルディアっていうアクションなんですけど、それでパーティーメンバーを一人 MT さんとかをこう指定してこうヒール受け持ちますみたいな状態にするって感じです。はい。So this is called Cardia. Oh, I'm sorry, Cardia. And then you would typically, I think it would work well if you specify like your main tank, off tank, as your sort of designated person to heal. 特定のアクションを使うと一つのアクションが、単に攻撃魔法だったのが、ドット付与に切り替わったりっていうちょっと変わった動作をするものもあります。And then there's another unique characteristic where sometimes an action that you execute might be like when you're hitting somebody, an enemy, it turns into a dot also, like a damage over time. で時間経過で付与されるアダーガルっていうリソースを消費してインスタントバリアヒールも豊富にございます。And then there is a resource that the Sage uses, which is the Adder's Gall, that kind of accumulates over time, so that you can execute your instant barrier heals. あとはイカロスっていう動画でも飛んでた移動アクションがあるんで、テクニカルバリアヒーラーって感じですね、イメージ。And then in terms of like a gap closer or like a movement type action, we have Icarus. You may have noticed in the video that the Sage is kind of flying. So it's kind of positioned as a technical barrier healer. これね、ちょっと実機でも説明難しいんだけど、一応出してみる？一応出してみるか。So explaining this like even on the gameplay screen might be a bit complex, but I guess we should try it. Try to see it on the game screen. Yes, please. はい、画面お願いします。おい。こんな感じですね。おお。賢者です。It's Sage。ここだけ見るとちょっとゲームがわからなくなるんですね。Just looking at this image, you can't really distinguish like, wait, what kind of game is this again? この剣具の収まり方結構こだわりましたんで。確かに。We were very particular about how these nulas are sheathed. 結構多いっすよ、アクション。There's quite a lot of actions available. でまずこのアルディアっていうアクション、特徴的なんですけど、これを使ってまず誰を主に回復するかっていう、
パートナーっていう言い方だとちょっと語弊があるのかもしれないですけど、まあ指定をしていく必要がある感じです。So going back to Cardia, this is quite unique. And so you'll be designating whom you want to heal. It might not be fully accurate to call it partner, but I mean, you're pointing out, you're designating somebody you will be healing. はい。今自分に貼りました。はい。So it's now set to me. ちょっと攻撃をしますね。We'll try attacking. 攻撃と同時にヒールが走ってます。すごい SF 感がすごいです。So as you are attacking, because I designated myself, as I land an attack, the heal kicks in to heal me. サウンドスタッフ的にどうですか？ SE っていうあらやだ SE っていうコメントが非常に出てます。A lot of people commenting on the sound effect, the sound effect, the sound effect. How does it sound to you? Does it sound sci-fi enough for you? 初めて俺もチェックで聞いた時結構衝撃だったもんな。It was quite surprising when I heard it when I was doing my checks. そしてですね、このエウクラシアというアクションを使うと、技がね一気に変わったりします。今単純な、攻撃魔法でしたよね。これがアクション使うとモードが変わって、ドット付与の技に変わったりします。So the one which we were talking about where an attack turns into something that can place a dot, that would be the Eucrasia. So once you cast that, an attack changes into something that would allow for damage over time. 普通に使えば技を変更して。なるほど。So it kind of augments the different actions that the sage can cast. お分かり？ You see? まあいいかも。まあ変わってます、いろいろ。Augmented and changed. いや、使いこなしてもらえれば面白さは保証するんですけど。I think it might take a bit to master, but once you do get the hang of it, it is quite fun. ヒーラーをそうで説明するのは難しいです、ね。非常に難しいです。Yeah, it looks tough to explain healers. 私。I mean, so はい。when you are solo. Very true. コメントはですね、もうね、全然あれなんですよね。SE とガンダムの話しかしてないですよ、みんな。For some reason. Comments are filled with, oh, the sound effect, or it's like Gundam. まあというわけで本当テクニカルバリアヒーラー、ちょっと今までとやっぱり本当にまた違ったタイプのヒーラーとしてなんだろう、極めがいがあるというか、形になってますので、
ぜひですね我こそはと思う方はですね今回、まあ賢者とそれからメレディケースにリーパーが追加されるのでどっちも結構また新しいメカニクスを持った特徴的な処分になっているのでぜひ、遊んでみてください。はい、はい、But yeah, ありがとうございます。